Nyob zoo rau kuv tsev neeg Hmoob sawv daws txhua leej txhua tus nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no. Hnub no kuv yuav coj nej sawv daws los qhia txog pob tshuaj uas zoo kho raum. Yog tias leej twg ho peb tsoom niam tsoom txiv los yog tsoom phooj ywg sawv daws, yog nej leej twg ho muaj a kas xws li raum tuag raum qhuav, raum tsis muaj zog, raum muaj dej, los yog hais tias tsib qhuav, tsib tsis muaj zog, tsib phwj, los yog raum a xej mus rau hlab tsib hlab zam zis, a xej los yog hais tias tso zis nro, tso zis nyuaj, dim zis tuab tuab, tso zis ntshav, los yog koj hnov muaj a kas xws li mob duav mob nraub qaum, los yog dim zis tuab tuab, dim zis tas li. Koj xav xav tso zis, koj khiav khiav mus tso zis tau me me xwb, nws tsis los ntau, nws los me me xwb. Tsis tas li ntawd, yog tias koj ho muaj pob zeb nyob rau hauv koj lub raum los yog plawv raum, hlab raum, los yog hlab tsib, los yog muaj nyob rau hauv tsib, los yog hlab zam zis, txhob siab deb na, tus tshuaj ntawm no nws yuav pab tau koj kom koj lub pob zeb hauv nws tawm los mus. Siv tau zoo tiag tiag na ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws. Koj haus pob tshuaj no, nws muaj pob tshuaj coj los tim rau, pob no yog pob ntxuav tawm na, ho muab pob hmoov coj los tim rau ces yog pob hmoov yog pob ntaus cov pob zeb ntawd tawm. Yog hais tias leej twg ho muaj a kas zoo li no, li hais los no, txhob siab deb, txhob tag kev cia siab. Yog tias nej tus twg tsis xav mus phais, siv cov tshuaj no xwb. Yog koj nyuam qhuav mob, koj siv li ntawm xya pob xwb, xya xuv xwb nws zoo tus qab lawm. Lub pob zeb hauv nws yuav tsum tawg ntsoog mos nyoos los mus, ces nws zoo tus qab lawm. Yog tias koj mob ntev los lawm, ces koj siv li ntawm 12 xuv nce mus xwb, ces lub pob zeb hauv nws yuav tsum tawg ntsoog mos nyoos los mus. Los yog tias koj ho xav rhaub ua dej haus, es kom hauv koj lub nrog cev nws huv siab si, nws tsis txhob muaj ib qho txo zeb los yog tias txhob muaj pob zeb los yeej haj yam zoo na. Cov tshuaj no nws yog ib cov tshuaj uas zoo zoo los mus ntxuav yus tej roj ntsha phem los yog tias los mus ntxuav tej txo zeb, tej yam uas tsis zoo, tej yam xam phim nyob rau hauv koj lub nrog cev xwb. Yog li ntawd, nej tus twg yog muaj mob xws li hais los no, yog xav tau tus tshuaj no coj mus pab thiab coj mus cawm rau tsev neeg los yog tias nej tus kheej los kav tsij siv na. Xws li kuv tau pom ib co uas lawv tsis tau paub txog kuv na yom, es lawv nyob deb, lawv cov nyob deb lawv tsis paub kuv, lawv coj mus phais nws tsis kav ntev yom, coj mus phais tej tus ces phais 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 phais, phais tag los rov muaj dua, phais tag los rov muaj dua ces phais phais cov kuaj tus neeg ntawd tsis zoo xwb. Yog li ntawd tej tus kuj ho phais tag los kuj tsis kav ntev thiab yom, tsuas nyob li ib xyoos ob xyoos tej ntawd xwb. Ho cov ho tau ho los siv kuv cov tshuaj ntawm no, nws kuj pab tau ntaus tau lub pob zeb hauv tawm los mus, nws kuj nyob luag ntxhib ntxhi xub kab phaj los nws kuj tsis xiam thiab, nws kuj muaj lub dag zog khov kho ua noj ua haus, nws kuj nyob pom kab tib, muaj lub hnub nyoog nyob ntev, nws kuj tsis muaj mob muaj nkeeg dab tsi lawm thiab. Yog tias nws ho nyiam siv ces nws kuj rov tuaj yuav dua mus siv mus haus ces zoo, tsuas muaj zoo rau nws lawm xwb. Ho cov tsis tau paub ces kuj tseem tsis tau paub thiab na. Yog tias ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog nej tus twg ho xav tau pob tshuaj ntawm no coj mus siv coj mus pab rau nej tus kheej, txhob siab deb na, yuav tsum tiv tauj kuv tau na. Kuv tus xov tooj yog 0305799056, 0305799056. Zoo siab yuav pab nej sawv daws txhua leej txhua tus kom tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, kom tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb mog. Coj nej sawv daws los sib ntsib li no xwb os, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus nawb.